Prière à Marie-Madeleine pour les nuits où le cœur ne trouve pas le repos. Ô toi, qui as veillé dans l'obscurité sans jamais chercher à me sortir avant l'heure, je me tiens devant toi cette nuit. Mon cœur ne trouve pas le repos, je te le dis sans détour, comme on dépose une chose entre des mains sûres, sans chercher à l'expliquer et sans chercher à m'en excuser. Le sommeil ne vient pas, et cette nuit est ainsi. Je ne lutte pas contre elle. Je viens simplement m'asseoir dans ta présence, comme on s'assoit près d'une source, dont on ne demande rien, sinon d'être là. Ô toi, qui as connu les nuits où rien ne se résout, où le corps reste éveillé sans raison qu'il puisse nommer, apprends-moi à rester ainsi, sans me fuir moi-même. Je pense à toutes les nuits qui ont précédé la tienne, celles dont on ne parle pas, celles qui n'ont laissé aucune trace dans les récits, et qui pourtant t'ont formé autant que les nuits décisives. Ô toi, qui as connu l'obscurité ordinaire avant l'obscurité sacrée, apprends-moi que cette nuit-ci, si banale, si semblable à tant d'autres nuits, son sommeil, porte-t-elle aussi sa part de sacré, simplement parce que je la traverse en cherchant ta présence. Marie-Madeleine, je te confie ce cœur qui bat trop fort pour s'endormir, ce souffle qui cherche sa mesure et ne la trouve pas encore. Je ne te demande pas de la faire taire. Je te demande seulement de rester à ses côtés, comme tu es resté aux côtés de ceux qui, en toi, ne trouvaient pas non plus de repos facile. Ô toi, qui as porté cette absence avant de porter une seule présence pleine, tu sais ce que c'est que d'habiter un corps qui ne s'apaise pas sur commande. Tu sais que la paix ne se force pas, elle se reçoit lentement dans les nuits où l'on accepte de rester sans solution. Cette nuit, je ne cherche pas de solution, je cherche simplement ta présence. Et si cette présence tarde à se faire sentir, si les premières heures de la nuit ne m'apportent qu'un silence sans réponse perceptible, je ne m'en inquiète pas. Ô toi, qui as connu ce même délai entre l'appel et la réponse ressentie, entre la fidélité offerte et la consolation reçue, apprends-moi la patience qui ne demande pas de preuve immédiate. Ta présence n'a pas besoin d'être ressentie tout de suite pour être réelle. Elle peut se déposer lentement, comme une chaleur qui gagne un corps froid, sans que l'on puisse dire quel instant précis elle a commencé. Mes mains reposent, ouvertes sur le drap. Elles ne tiennent rien. Elles ne retiennent rien. Ô toi, qui as versé le parfum, sans en garder égoïstement une goutte pour toi-même, apprends à mes mains cette même ouverture, que je ne cherche pas à retenir le sommeil qui ne vient pas, ni à repousser la veille qui s'installe, que mes mains restent ouvertes comme les tiennes l'étaient, offertes à ce qui vient sans être forcé. Ô toi,
qui savait donner, sans demander de retour, enseigne à mon corps cette générosité envers lui-même, qu'il cesse de s'en vouloir de ne pas dormir, qu'il cesse de se juger pour cette nuit qui s'étire, qu'il reçoive, au lieu du sommeil, une autre forme de repos, celui d'être accompagné, ici, maintenant, sans condition. Mes mains, immobiles sur le drap, portent aussi tout ce que la journée y a déposé, les gestes accomplis, les objets touchés, les autres mains serrées ou évitées. Ô toi, dont les mains ont touché ce que d'autres refusaient de toucher, sans crainte d'être salies par ce contact. Accueille en mes mains cette même absence de crainte, que je n'ai pas peur de ce que cette journée a laissé en moi, que je le tienne cette nuit, comme tu tenais ce que tu approchais sans dégoût, sans jugement, avec la seule même tendresse d'un contact qui ne cherche pas à trier ce qui mérite d'être touché de ce qui ne le mérite pas. Je pense à ton silence cette nuit, pas le silence de l'absence, plutôt celui de la présence pleine, qui n'a besoin d'aucune parole pour se faire sentir. Ô toi, qui savais te taire lorsque les mots n'auraient fait qu'abîmer ce qui se vivait, viens habiter mon silence de cette même qualité. Que le silence de cette chambre ne soit plus un silence vide, mais un silence habité, le tien posé sur le mien, comme une main sur une épaule qui ne demande rien d'autre que d'être reconnue. Ce silence, à mesure que la nuit avance, change de texture. Il n'est plus seulement l'absence de bruit. Il devient une matière presque palpable, dans laquelle chaque pensée qui traverse mon esprit se dépose sans faire de vagues, comme une pierre qu'on laisse couler dans une eau profonde, sans qu'elle n'en trouble la surface. Ô toi, qui savais habiter ce genre de silence, sans en avoir peur, apprends-moi à m'y tenir, sans chercher à le remplir de mots, de justifications, d'explications, que finalement, personne ne me demande. Ô toi, qui as aimé sans mesure et sans retenue, verse sur cette nuit ce même excès d'amour que tu versais sur les pieds, que tu essuyais de tes cheveux. Je ne te demande pas de dénouer mon insomnie comme on dénoue un nœud. Je te demande de la baigner de cette même tendresse que tu donnais sans compter, sans que ton aura ne juge que je sois digne de le recevoir. Cette tendresse-là, je voudrais qu'elle descende jusque dans les endroits les plus tendus de mon corps, la nuque qui ne relâche pas, la mâchoire qui reste serrée même dans le noir, le ventre qui garde en lui l'attention des gestes non accomplis dans la journée. Ô toi, qui ne réservais ta tendresse à aucune partie plus digne qu'une autre, étant là sur tout mon corps, et dans mon cœur, et dans mon âme, sans exception, jusque dans ces recoins que je n'arrive pas moi-même à nommer.
jusque dans ce que je ne sais pas encore que je porte. Mon corps est lourd de tout ce que le jour a déposé en lui. Ô toi, qui as porté un vase d'albâtre rempli de ce parfum précieux, sans jamais en craindre le poids. Apprends-moi à porter ce que je porte cette nuit, sans en avoir honte. Ce qui pèse en moi n'est pas une faute, c'est simplement ce qui n'a pas encore trouvé sa juste place, ce qui attend, comme le parfum attendait dans le vase fermé, le moment juste pour se répandre. Je ne sais pas si ce moment est cette nuit, et je ne le cherche pas. Je reste, simplement, avec ce poids, en ta présence. Et si ce poids semble parfois s'alléger, puis revenir, puis s'alléger encore, dans le mouvement irrégulier d'une nuit qui n'avance jamais tout à fait droit, je ne m'en étonne pas. Ô toi, dont la propre traversée n'a pas été une ligne droite, mais une suite de reculs et d'avancées, accompagne ce mouvement qui est le mien cette nuit. Que je n'exige pas de moi une progression continue vers le calme, que j'accepte ce va-et-vient comme faisant partie, lui aussi, de la manière dont une nuit se traverse fidèlement. Ô toi, dont la fidélité n'a jamais dépendu d'une réponse immédiate, dont l'amour n'a jamais attendu d'être compris pour continuer d'exister. Apprends à mon cœur cette fidélité silencieuse envers lui-même, qu'il continue de battre dans le noir, sans qu'il ait besoin de comprendre pourquoi il ne s'apaise pas encore, qu'il batte, qu'il pulse, simplement, reconnu, accompagné, aimé, tel qu'il est cette nuit, agité, éveillé, et incapable de lâcher ce qu'il porte. Je sens, en récitant ces mots dans le silence de mon cœur, une présence qui ne juge rien. Ô toi, qui n'as jamais reculé devant ce que les autres trouvaient inconvenant, les larmes versées en public, le parfum trop précieux, la présence d'une femme là où on ne l'attendait pas, ne recule pas non plus devant mon insomnie, devant cette agitation qui n'a pas de nom vraiment précis, devant ce cœur qui refuse le repos, que le corps réclame pourtant. Reste avec moi dans cette contradiction. Reste avec moi dans ce corps fatigué et cet esprit qui ne s'arrête pas. Reste avec moi, sans chercher à résoudre ce qui, cette nuit, n'a pas à être résolu. Ô toi, qui as porté en toi des présences contraires avant de trouver ton unité. Tu sais que la paix n'est pas l'absence de contradiction, mais une manière de l'habiter sans s'y déchirer. Apprends-moi cette habitation-là, que je puisse être en même temps ce corps qui s'épuise de veiller et ce cœur qui refuse de céder sans que l'un ait à vaincre l'autre pour que cette nuit soit juste. Ô toi, qui as suivi jusqu'au bout ce que d'autres avaient fui, qui est resté lorsque rester ne servait à rien de visible. Apprends-moi cette présence à moi-même qui ne cherche aucune utilité. Je n'ai pas besoin que cette nuit serve à quelque chose. Je n'ai pas besoin qu'elle produise du repos,
qu'elle mène à un sommeil réparateur, qu'elle ait un sens que je pourrais raconter demain. Elle peut simplement être ce qu'elle est. Une nuit traversée en ta compagnie, sans autre but que d'être traversée ainsi. Je pense à tes pieds, dans la poussière des routes que tu as suivies. Ô toi, qui as marché sans savoir toujours où cela te mènerait, garde mes pas cette nuit, même si mes pas ne sont que ceux d'un corps qui se retourne dans un lit, qui cherche une position que rien ne satisfait, qui erre sans avancer. Ce n'est pas rien, cette errance. C'est un chemin, lui aussi, même s'il ne mène nulle part d'autre qu'à l'aube. Chaque tour que je fais dans ce lit, chaque changement de position, chaque recherche d'un appui plus juste pour ma tête, mon épaule, mon dos, je te les offre comme autant de pas sur une route que je ne vois pas encore s'éclaircir. Ô toi, qui as continué de marcher, même lorsque la route semblait ne mener nulle part, accompagne mes pas minuscules, ces déplacements qui ne quittent jamais ce lit, mais qui pourtant sont un mouvement, une manière de rester vivante dans cette nuit, plutôt que d'y figer. Ô toi, qui as versé des larmes sans qu'on te demande de les justifier, laisse-moi pleurer si les larmes viennent cette nuit. Laisse-moi rester sèche si elles ne viennent pas. Je ne force ni l'un ni l'autre. Je reste simplement dans ce corps qui porte un milliard de choses, sans masque et sans nier. Il y a en moi cette nuit quelque chose qui ressemble à une attente infinie. Je n'attends pas le sommeil précisément. J'ai cessé de l'attendre comme on attend un train qui devrait déjà être là. J'attends autre chose, de plus subtil, peut-être de moins nommable. Ô toi, qui as attendu dans le jardin, sans savoir ce que tu attendais vraiment, accompagne cette attente qui est la mienne. Qu'elle ne soit pas une tension de plus ajoutée à celle du jour, mais une ouverture, un espace sacré, laissé libre pour ce qui voudra bien s'y déposer. Cette attente sans objet, je voudrais ne plus la fuir, en cherchant à l'occuper, à la remplir de pensées, de plans pour le lendemain, de comptes à régler avec la journée qui vient de se passer. Ô toi, qui savais rester dans le vide sans avoir besoin de le combler, apprends-moi cette même capacité à laisser un espace ouvert en moi sans urgence de le remplir. Que cet espace devienne un lieu que ta présence peut habiter à sa manière, à son rythme, à son envie, sans que j'aie à en forcer les contours. Oh Marie-Madeleine, je te confie mes pensées qui tournent, celles qui reviennent sans que je les appelle, celles qui portent encore la trace du jour passé. Oh toi, qui savais laisser partir ce qui devait partir sans t'y accrocher. Ne les chasse pas de force, accompagne-les simplement jusqu'à ce qu'elles se fatiguent d'elles-mêmes, comme des vagues qui finissent par perdre leur élan sur le sable blanc.
Ô toi, qui savais écouter jusqu'au bout ce que d'autres auraient interrompu, écoute avec moi ce que ces pensées répètent cette nuit. Je ne cherche pas à les faire taire plus vite qu'elles ne le veulent. Je les laisse parler en ta présence jusqu'à ce qu'elles trouvent d'elles-mêmes le moment de se taire. Ô Marie-Madeleine, je te confie aussi mon corps, cette chair qui porte la journée entière dans ses muscles, dans sa nuque, dans ses mâchoires serrées, ce cœur qui souffre. Ô toi, dont le corps a porté tant de gestes d'amour, dénoue ce qui dans le mien reste noué. Par cette même douceur que tu mettais dans chaque geste, celle qui ne brusque rien, qui attend que la tension elle-même consente à se défaire. Il n'y a pas de honte cette nuit à ne pas dormir. Ô toi, qui as été jugé pour ce que tu donnais, pour ce que tu étais, pour la manière dont tu aimais, tu sais ce que c'est que de porter un regard extérieur qui ne comprend pas. Protège-moi cette nuit de mon propre regard sur moi-même, celui qui juge cette insomnie, qui la trouve inutile, qui voudrait qu'elle cesse plus vite. Que je pose sur moi le même regard que le tien, sans condamnation, sans exigence, seulement une présence qui accueille ce qui est. Ce regard, sans condamnation, je voudrais qu'il devienne aussi le mien envers ce corps qui refuse le repos. Ô toi, qui n'as jamais séparé l'amour du corps de l'amour de l'âme, apprends-moi cette même unité. Que je n'oppose pas ce corps fatigué à un esprit qui devrait, lui, savoir se calmer. Que je les tienne ensemble, comme un seul être qui traverse cette nuit tout entier, sans division, sans partie sacrifiée à une autre. Ô toi, qui as aimé jusqu'au pied de la croix, lorsque tout semblait perdu, quand rien ne laissait présager une suite, apprends-moi cette fidélité qui ne dépend d'aucun résultat visible. Je reste éveillée cette nuit, sans savoir si le sommeil viendra. Je reste fidèle à cette veille, comme tu es resté fidèle à ce que tu aimais, sans garantie, sans preuve, simplement parce que partir aurait été une douleur plus grande que celle de rester dans l'incertitude. Je respire lentement dans cette obscurité. Ô Marie-Madeleine, toi dont la présence a traversé tant de nuits sans jamais s'épuiser, prête-moi un peu de cette endurance silencieuse. Que chaque respiration soit une manière de rester avec toi, sans effort, sans calcul, l'air qui entre et l'air qui sort, aussi simple que ta fidélité elle-même. À chaque respiration, je voudrais déposer un peu plus de ce que je porte. Pas tout d'un coup, pas par un effort de volonté, mais peu à peu, souffle après souffle, comme une marée qui retire lentement ce qu'elle avait apporté. Ô toi, qui n'as jamais rien arraché de force, laisse ce dépôt se faire à son rythme, sans que j'aie à le précipiter, sans que j'aie même le remarquer pendant qu'il se produit. Il y a dans cette nuit
un espace que je ne comprends pas entièrement. Cet espace entre la fatigue du corps et l'agitation de l'esprit. Cet entre-deux où l'on n'est ni tout à fait éveillé, ni tout à fait reposé. Ô toi, qui as habité les entre-deux, entre la vie ancienne et la nouvelle, entre le doute et la reconnaissance, entre l'absence et la présence, habite aussi cet entre-deux qui est le mien cette nuit. Que je n'ai pas besoin de sortir de cet espace pour être en paix. Que je puisse y rester avec toi, sans urgence. Cet entre-deux, je le reconnais maintenant comme un lieu que tu connais mieux que quiconque. Ô toi, qui as vécu dans l'entre-deux d'une vie transformée sans que rien, dans les premiers temps, ne porte encore le nom de cette transformation. Apprends-moi à ne pas exiger de cette nuit qu'elle se range clairement du côté du sommeil ou du côté de la veille, qu'elle reste ce qu'elle doit être, indéterminée ou pas, et que cette indétermination elle-même devienne avec toi un lieu habitable. Ô Marie-Madeleine, je pense à toutes les nuits que tu as connues avant de connaître la nuit décisive. Toutes ces nuits ordinaires, sans miracle, sans révélation, où tu devais simplement continuer à vivre, à marcher, à aimer, sans certitude de ce que cela donnerait. Cette nuit, l'une de ces nuits ordinaires pour moi aussi. Elle n'a pas besoin d'être extraordinaire pour être sacrée. Elle est sacrée simplement parce que je la traverse en ta présence. Ô toi, qui n'as jamais eu besoin de comprendre pour continuer d'aimer, donne-moi cette même capacité à ne pas comprendre pourquoi cette nuit est ainsi, pourquoi le repos se dérobe, pourquoi le cœur s'agite quand tout autour appelle au calme. Je n'ai pas besoin de comprendre, j'ai seulement besoin de rester ici et maintenant, et tu es celle qui reste avec moi. Cette absence de compréhension, je voudrais ne plus la vivre comme un échec de mon esprit à saisir ce qui lui échappe. Alors, ô toi, qui as avancé sans toujours comprendre ce que tu vivais, sur le moment même où tu le vivais, montre-moi que la compréhension n'est pas la condition de la paix. On peut rester, aimer, traverser, sans avoir résolu la question de pourquoi. Et cette nuit n'a pas s'expliquer entièrement pour être accueilli. Mon corps, peu à peu, s'alourdit dans le matelas, même si l'esprit continue de veiller. Ô Marie-Madeleine, toi qui savais que le corps et l'esprit ne s'apaisent pas toujours au même rythme, ne me presse pas de faire coïncider les deux avant l'heure. Laisse mon corps se déposer à son rythme et mon esprit veiller au sien. Tous deux enveloppés par la même présence, celle qui ne distingue pas ce qui dort de ce qui veille, mais qui aime le tout ensemble. Je te remercie cette nuit, non pour ce sommeil qui n'est pas encore revenu, mais pour cette présence qui, elle, est là, entière, depuis le premier instant où je me suis tournée vers toi. Ô toi, qui donne sans qu'on ait à mériter le don, je reçois cette compagnie comme on reçoit une eau dans le désert.
sans l'avoir cherchée avec assez de force pour la mériter, simplement parce qu'elle est offerte. Je voudrais que cette reconnaissance ne s'arrête pas à cette seule nuit. Ô toi, dont la gratitude a traversé chaque étape de ta vie, même les plus obscures, apprends-moi à reconnaître, au fil de toutes les nuits semblables qui viendront, cette même présence offerte sans condition. Que chaque nuit, sans sommeil devienne une occasion renouvelée de te retrouver ici, dans ce même silence, dans cette même fidélité. Ô Marie-Madeleine, reste avec moi encore, dans les heures qui restent avant le jour. Reste avec moi, et si le sommeil vient, et reste avec moi, s'il ne vient pas. Reste avec moi, dans le silence de cette chambre, dans le poids de ce corps, dans l'agitation de ce cœur qui cherche encore sa mesure. Ô toi, qui as aimé sans condition, sans retenue, sans jamais demander que l'amour soit facile à recevoir, verse sur cette nuit le même amour et la même tendresse. Que mon cœur, agité comme il l'est, se sache aimer tel qu'il est. Et pas malgré son insomnie, mais toujours avec elle, dans elle, à travers elle. Je reste ici, dans cette obscurité qui n'a besoin de rien d'autre pour être un lieu sacré. Je reste ici, avec toi. Ô toi, qui as veillé fidèlement, sans jamais avoir besoin que la nuit cède pour rester présente. Et si cette nuit se referme, sans que le repos ne soit venu, elle n'aura pas été une nuit perdue, elle aura été une nuit habitée, tenue tout entière dans ta présence, comme toutes les nuits que tu as connues avant moi, et comme toutes celles qui viendront encore, pareillement accompagnées, pareillement aimée. Ô Marie-Madeleine, toi qui es là, dans cette obscurité, reste, car je reste avec toi. Mon cœur, qui ne trouve pas le repos, se repose malgré tout dans cette seule certitude, que je ne suis pas seule cette nuit, et que je ne l'ai jamais été.